khou tevhela mafhungo kha Belron News one vha tshi khou vhalelwa nga Rothizwa Maremba. Vhulwadze ha malaria vhu khombo kha mutakalo wa vhathu ḽifhasini zwihuluhulu dzhangoni ḽa Afrika. Hu vhigwa mpfu dzo vhangwaho nga malaria ḽifhasini dzi paḓaho zwigidi zwa maḓana maṱanu ṅwaha muṅwe na muṅwe. Tshigwada tsha vhorasaintsi u bva Burkina Faso na America tsho sika maitele a vhuṱali a u lwa na vhulwadze ha malaria. Maitele ayo ndi u sikwa ha vhulwadze vhu fhirelaho nga zwa vhudzekani kha vhunyunyu. Tsedzuluso yo gandiswaho kha Journal ya Scientific Reports yo dzumbulula uri vhulwadze vhu nga vha tshihali tshiswa tshine tsha nga vha na maanḓa kha nndwa ya ḽifhasi ḽoṱhe ya u lwa na malaria. Tsedzuluso yo rongwa phanḓa nga Research Institute of Health Sciences u bva kha ḽa Burkina Faso. Kha ngudo ntswa yo gandiswaho kha Journal ya Nature Geoscience, vhorasaintsi vha ri mufhiso wo kalulaho u ḓo hoṱefhadza Atlantic Meridional Overturning Circulation kana AMOC. Ndi sisteme ya lwanzheni lwa Atlantic ine ya vha na mushumo wa ndeme kha u langa kilima ya ḽifhasi nga u hwala mufhiso u bva kha hemisphere ya tshipembe u ya kha hemisphere ya devhula. U hoṱefhala ha AMOC zwi nga vha na masiandoitwa mahulwane u fana na tshiimo tsha mutsho u rotholesaho devhula ha Yuropa na mutsho wo omaho kha ḽa Afrika. Fhedziha, vhorasaintsi vha ri naho mufhiso wo kalulaho u tshi ḓo hoṱefhadza AMOC, zwi vhonala uri u hoṱefhala hu ḓo vha nga nḓila ṱhukhu u fhira zwine zwa khou lavhelelwa zwone. A khou guma nga u rali mafhungo e nda vha farela one. U bva Belron News, nṋe ndi Rothizwa Maremba. Nṋe na vhone kha ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshiḓaho. Wanga zwi ḓa kha sia ḽa masheleni, Belron Brands ndi thandulo yavho. Ri vha thusa musi wo hanganea lwa shishi kha sia ḽa masheleni. Ṱhoḓea ndi dzi tevhelaho: tshiḽipi tsha muholo, tshitatamennde tsha bannga tsha miṅwedzi miraru, khophi ya basa na ḽiṅwalo ḽine ḽa sumba hune vha dzula hone. Vha ri kwame zwino 083 861 2263. Email ndi info@belronbrands.co.za. Belron Brands ndi vhahadzimisi vha masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.